Señores, viaje que duramos tanto tiempo en el camino. creo que hemos llegado. Uy, esto no se espera. Estoy loca por cambiar. Yo quiero entrarme. Pero no todavía. Primero vamos a la playa. Primero vamos a la playa y vamos a dar un recorrido. Hay pececitos, pero la cámara no lo va a captar. Y hay más cosas. Ya me di el primer chapuzo. Primera estación, Jesús Camino Calvario. Ahora vamos para la playa. Que es un camino un poquito larguito. Porque nos cambiamos de casa. Antes estábamos en una casa que era de frente a la playa y era más chiquita. Pero como el grupo ha crecido, entonces vamos de camino.